bienvenidos, bienvenidas a un nuevo programa de Me encanta el swing radio, un podcast de música en español dedicado al jazz clásico y al swing y a todo lo relacionado con esta música maravillosa. Si te gusta el swing, te invito a unirte a este apasionante viaje a los años 30 y 40 del siglo pasado. Mi nombre es José Benito y voy a ser tu guía por estos senderos musicales. En el programa de hoy vamos a continuar hablando del Carnaval del Swing, el espectacular macroconcierto celebrado en Nueva York el domingo 29 de mayo de 1938, que es considerado el primer festival de jazz de la historia. Ya comentamos que en el cartel anunciador figuraban nombres tan importantes como los de Benny Goodman, Duke Ellington, Artie Shaw, Count Basie o Woody Herman, la crema de la era del swing. Hoy vamos a escuchar más música de algunas de estas orquestas, grabada en esa misma época. Y quiero comenzar el programa con un tema del violinista Stuff Smith, un músico de jazz no demasiado conocido, cuya orquesta también participó en este macroconcierto. El violín no es un instrumento muy común en el jazz, y Stuff Smith es uno de sus principales intérpretes, y fue el primero en amplificarlo eléctricamente. De él vamos a escuchar el tema Crescendo in Drums. ¿Verdad? Hemos escuchado Crescendo in Drums, un tema interpretado por Stuff Smith y su orquesta. Este es uno de los pocos temas que sí sabemos seguro que se tocó en el concierto, y es que se realizó una grabación oficial de algunas canciones. Se las debemos al ingeniero de sonido Bill Savory, que fue todo un innovador en el campo de las técnicas de grabación. Durante el concierto pudo grabar en discos de aluminio 4 temas interpretados por Count Basie, así como el tema que hemos escuchado de Stuff Smith. Estas grabaciones se conservan y son propiedad actualmente del National Jazz Museum de Harlem, que las restauró y digitalizó. No obstante, como los derechos de reproducción no son libres, la versión que hemos escuchado es una grabación de estudio de esa misma época. Vamos a hacer lo mismo con uno de los temas de Count Basie, que también sabemos seguro que sonó en el concierto. Se trata de la canción Every Tub, en la grabación realizada el 16 de febrero de 1938. Seguro que te has puesto a bailar con este tema. La orquesta de Count Basie era relativamente joven, pues se había formado en 1935 en Kansas City. Al año siguiente fue contratada para tocar en el Sunset Café de Chicago, uno de los clubes más importantes de jazz. En enero de 1937, la orquesta comenzó a grabar con el sello Decca, y en septiembre de ese mismo año, su grabación de One O'Clock Jump se convirtió en un gran éxito. Al año siguiente, en 1938, la orquesta se traslada a Nueva York y ese año es cuando tiene lugar el concierto en el Randall Stadium al que estamos dedicando el programa. Cambiamos ahora de tercio para escuchar alguna otra muestra de lo que en el programa anterior comentamos que había sido calificado como música suite, es decir, la música que hacían algunas orquestas de moda, pero con un carácter más edulcorado o al menos no tan jazzístico. En esta ocasión vamos a escuchar a la orquesta de Sammy Kaye en el tema Swing And Sway. Swing and sway, let's swing and sway. Swing and sway with the Three Barons. If sky looks rather cloudy and you're low and feeling blue, say don't fret, come on and step, swing and sway. If you're sad and feeling lonely and your troubles trouble you, say don't fret, come on and step, swing and sway. To you who are sighing, to you who are pining, to you who are crying, this is our advice. There's no reason to be gloomy, dance the gloomies all away. Say don't fret, come on and step, swing and sway. Hemos escuchado Swing and Sway, que podríamos traducir como swing y balanceo, interpretado por Sammy Kaye y su orquesta. Este tema, grabado en 1937, fue el mayor éxito de esta orquesta y se convirtió en su eslogan, su grito de guerra, Swing and Sway with Sammy Kaye. Hay un hecho curioso sobre esta canción, porque esto de Swing and Sway with Sammy Kaye se hizo tan viral, que diríamos hoy, que en 1939 Charlie Barnet grabó una parodia titulada The Wrong Idea, Swing and Sweat with Charlie Barnet, esto es, la idea equivocada, swing y sudor con Charlie Barnet. En este tema, cantado por Billy May, ridiculiza la forma de tocar y de cantar de este tipo de bandas más edulcoradas. Precisamente, Charlie Barnet parece ser que fue también uno de los participantes en el concierto, a pesar de no figurar en el cartel anunciador, por lo que vamos a escuchar el tema citado, la parodia titulada The Wrong Idea. Slappy Habit's coming up here to sing one for you all. Come on up here, Slappy. Listen, folks, throughout the land, when you hear this kind of band, we don't think that they're so grand, 'cause this is the wrong idea. The kind of band on which we frown is this kind, 'cause they bring you down. They think they're hot 'cause they go to town. This is the wrong idea. Don't play it good, just play it cute, and make it root-a-toot-a-toot-toot. Doesn't do any good to get hep, so swing and sweat with Charlie Barnet. Many ideas will come and go, but this is one thing you ought to know, that this kind of stuff is going to go. This is the wrong idea. Curioso, ¿verdad? Y ya que estamos con orquestas que actualmente son poco conocidas, me gustaría traer aquí a otra, de las que también participaron en el concierto. Se trata de la orquesta de Kay Kyser, que actualmente no es muy popular entre los amantes del swing, pero que no sonaba nada mal. I want a zoot suit with the reed, pleat with the drape, shape and the stuff, cuff to look sharp enough to see my Sunday gal. I want a reed sleeve with the right stripe and the dress vest and the glad plaid and the ladies' bed to see my little Sunday gal. I want to look keen, so my dream will say, you don't look like the same boy, so keen that she'll scream. Here comes the walking rainbow, sweet to make a zoot suit with the reed, sleek with the drape, shape and the stuff, come to look sharp enough to see my Sunday gal. I want a brown gown, soft top with the hem that plays waist in the sharpest taste to see my Sunday man. Head man, Jim Jam. Bueno, a mí me ha hecho mover los pies. ¿Y a ti? Se trata de una versión del clásico Zoot Suit, grabada en enero de 1942, como hemos dicho, por Kay Kyser y su orquesta. Hay alguna otra versión memorable de este tema, como la que hicieron las Andrews Sisters, o la de un corto muy divertido protagonizado por Dorothy Dandridge, que podéis ver en YouTube. Por si no lo sabéis, Zoot Suit es el nombre que se daba al tipo de vestimenta característico de los Lindy Hoppers y de la gente guay a finales de los años 30, con pantalones muy anchos y grandes chaquetas. Y quien seguramente también haría bailar al auditorio sería esta otra banda, liderada por Larry Clinton, también invitada a participar en el macroconcierto, que en 1938 hacía furor con temas como Heart And Soul, un tema compuesto por Hoagy Carmichael, que se convirtió pronto en un clásico y sería versionado muchas veces, sobre todo en los años 50. Esta primera versión, grabada en 1938, está cantada por Bea Wayne, que al año siguiente sería elegida como mejor vocalista femenina de Big Band por la revista Billboard. Heart and soul, I fell in love with you. Heart and soul, the way a fool would do madly, because you held me tight and stole a kiss in the night. Heart and soul, I begged to be adored, lost control, and tumbled overboard gladly. That magic night we kissed, there in the moon mist. Oh, but your lips were thrilling, much too thrilling. Never before were mine so strangely willing. But now I see what one embrace can do. Look at me, it's got me loving you madly. That little kiss you stole held all my heart and soul. Seguramente habéis oído muchas veces este tema en versiones posteriores de grupos de doo-wop de los años 50. Otro de los intérpretes destacados del concierto fue el trompetista Benny Goodman, un pionero del jazz, activo desde los años 20, que había tocado con todo el mundo y que desde 1937 lideraba su propia orquesta. En el concierto es posible que tocasen este tema, titulado Wacky Dust, que habían grabado justo 2 días antes para la compañía Victor. La vocalista es Ruth Gaylor. Wacky Dust. It's from a hot cornet. It gives your feet a feeling so breezy, and oh, it's so easy to get. They call it Wacky Dust. It brings the dancing jazz. And when it starts, an only a sapful refuses to be gaffled or shagged. Though I don't know just why he gets you so high, putting a buzz in your heart. You'll do a marathon, you wanna go on, kicking the ceiling apart. They call it Wacky Dust. It's something you can't trust. And in the end, the rhythm will stop when it does, and you'll drop from happy Wacky Dust. Ya hemos comentado que la orquesta de Benny Goodman, aunque aparecía en primer lugar en el cartel anunciador, finalmente no pudo participar en el concierto porque, al parecer, tenía otro compromiso en Los Ángeles. Toda una pena. Quien sí sabemos que actuó fue el baterista Gene Krupa, el famoso batería de la banda de Benny Goodman, que había dejado la orquesta unos meses antes. Es probable que se le invitase a tocar precisamente debido a la cancelación de Benny Goodman, pues aunque ya no tocaba en la banda, todo el mundo le seguía asociando con él. Se cuenta literalmente que el carnaval llegó a un escandaloso final en el último momento por el exbaterista de Benny Goodman, Gene Krupa, y su Big Band. Krupa, idiosincráticamente masticando chicle, fue capaz de domesticar a las masas con su música de baile similar y contundente. Vamos a escuchar uno de los temas más característicos de este intérprete, el que lleva por título precisamente su apodo, el nombre por el que era conocido, Drumming Man. Y con él nos despedimos. Espero que os haya gustado el programa y que hayáis movido los pies al ritmo de esta música formidable. Os invito a suscribiros al programa y a visitar el blog Me Encanta el Swing, así como a hacer comentarios en el blog, en Facebook, Instagram o Twitter. Hasta pronto y no paréis de bailar. Swing and Sway With Charlie Barnet.